Oke teman-teman, bertemu lagi dengan saya seperti biasa. Saya hari ini mau ke hutan, mau berjalan ke hutan. Ini lagi di perjalanan, mau mencari sarang burung. Katanya warga sini sering melihat sarang burung, jadi kita eksekusi hari ini. Kita lihat-lihat dulu. Ternyata belum ketemu juga setelah beberapa saat. Dan ini sudah ketemu ternyata. Oh, itu ternyata sudah ada burungnya teman-teman. Kita lihat dulu sarangnya. Ternyata belum bertelur teman-teman. Tuh coba kita lihat, belum bertelur dia. Kayaknya ini burungnya baru membuat sarang dia ya. Oke, kita biarin dulu.